Jotono khulumo lamsogo chini kokborok news channel roknobo hambai tai chini tiprahani joto tipra dofani jotono no ang kisa kok kesarna musungo tabuni ojora kesangmani jorao tabuni ojorao jeng bahai chuba chuklailai man khoroksa tai khoroksa no ba kaisa nukhung te kaisa nukhung no angaboni bagi si kok kesarna musungo norok jodi no chini tipra dofa no kisa jasa tipano chuba chukhlainani no norok musungui tongo kai norok angbai kwrwngui mano norok text ni bisingtwi ba inbox so phai norok angbai jogajog khlai mano je tabukni ojorao kwbangma nok nukhungo chini richum rok baksa online ti order dikha size mililia ba hamjakliya ba nokganar ko keboni tongo nei ani haino bui sumi paikha aba hairok ngui chumna musunglia aba haike khibna boya tonna boya ngi nok nukhoro tongui tongo ba bosaboti rok torui thangka size onek somoyo chrai torsukang jorao ngangkai dakti no toru logo ngi thangai bosaboti rok ni richum rok ba haino jesakango tongmani abo samungo nanglia phia nogo haino burung khiklai jagai tongo aba hairok nongni bisingo tongui tongo ngangkai please norok abono nosto khaiyawi norok ang bai krengdi norok ni thanini ang bai thang phai thumui na hawi belai khe nangkuk mani ni nok nu khungo ngangka abo chukliya phia te kaisa nok nu khungo ngangkai ba te kaisa kamio ngangkai abo sibini bagi nangkukui tongo abo hai mani rok ama hai richum rok nongni thanio norok ni bai thangni logi songni bosabuti rok ni tongo ngangkai norok ang bai krengdi ang bai thang phai thumui na phainai tai aboni yagulo je nangkuk man jagao thangai jeng chini team thangai jeng abono bagi ruinai ne keboni nukhungo samung nangya keboni nukhungo abono no nangkugui tongo jeng sara tripura ganangi berai nei khangkai nugu je chini tipra dofani borok kwbang mano tongo tabukni omasin jorao ri chum kwrui bonani kwrui chumnani kwrui abo hairok abon bagi please norok kwrwngdi jeng obo haike no khoroksa tei khoroksa no maya nanglainani khoroksa tei khoroksa no obo haike no chuba chukhlailai jeng bwskangoi himui thanglainani sorkari sujug subida simino nasinglai tongnani abo bo kogya sorkari sujug subida je phaimani abo bo chung thiti khaiyi je kami amsayo naikol nai tuidul nai leader rok borobo naikoli tondi tai aboni sai yakbara norok chuba chukhlainani musung khaibo chuba chukhlai mano kebo education rogo bahaino kwbangma borok rok porinani musungu poriui tongo phiarang puisa kwrui abo hairok kwbangma borok rok norok sponsor khaina kai khaimano ang bahaino asutto